Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da. Amma ba'd, kaum muslimin sidang jemaah subuh rahimakumullah. Alhamdulillah pada pagi hari ini masih diberikan nikmat kesempatan, kesehatan, kehidupan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin sebagai bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Semoga salawat dan salam yang kita sampaikan menjadi syafaatul uzmah bagi kita di yaumil akhir nanti. Amin. Amin ya rabbal alamin. Baik Bapak dan Ibu jemaah subuh rahimakumullah, kita lanjutkan hadis kita, hadis ke-24. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam yarwi an Rabbih azza wa jalla. Qala, kita lanjutkan hadisnya. Ya ibadi, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dzunuba jami'an. Aghfiruni istaghfiruni aghfir lakum. Wahai hamba-hambaku, kata Allah Subhanahu wa taala, sungguh kalian memiliki kesalahan, memiliki dosa, baik dalam keadaan malam hari maupun dalam keadaan siang hari. Wa ana aghfiru dzunuba jami'an, kata Allah, dan saya adalah mengampuni segala dosa. Semua jenis dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Fastaghfiruni, maka minta ampunlah kepadaku, aghfir lakum, maka aku akan mengampuni dosa-dosa kalian, kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi. Imam An-Nawawi mengatakan taubatan nasuha, taubat yang sebetul-betul taubat adalah tulus, ada ikhlas mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Az-Zumar ayat 53, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, tubu ilallah, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala taubatan nasuha, taubat yang sebetul-betul taubat. Asa rabbukum, kita berharap kepada Tuhan kita, ayyadakulal jannah, untuk memasukkan kita ke dalam surganya, min tahtihal anhar, yang surganya itu mengalir di bawahnya sungai-sungai. Dan diperintahkan untuk taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan jikalau kita bandingkan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang jauh dari dosa, bahkan tidak memiliki dosa, Rasulullah bertaubat 70 kali sehari semalam. Minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala 70 kali sehari semalam. Kenapa? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afala akun abdan syakura, tidak bolehkah aku menjadi hamba Allah yang bersyukur? Kenapa? Jaga nikmat Allah Subhanahu wa taala, jaga hidup, jaga nafas Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh kamu bersyukur atas nikmat? Walaupun tak berdosa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi memohon ampun, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala 70 kali sehari semalam.
Berdiamkan jawab. Lai pagi jari. Aduh jodoh sulit dah. Aduh jodoh sobat dah. Lai malam jari. Aduh jodoh sulit. Tukhti'una bil-laili wan-nahar. Berbuat dosa malam siang hari. Maka kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tubu ila Allah agar Allah mengampuni dosa-dosa. Apakah awak bertobat untuk Allah Subhanahu wa taala? Apakah awak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala untuk Allah Subhanahu wa taala? Tidak. Awak beribadah, awak taubat, awak minta ampun, awak taat, itu untuk diri awak seorang. Tak ada gunanya bagi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dilanjutkan hadisnya. Ya ibadi, innakum lan tablughu darri fala tadurruni wa lan tablughu naf'i wa lan taf'uni. Wahai hamba-hambaku, jikalau sampai semua orang, bahkan banyak orang ingin memberikan mudarat kepada Allah Subhanahu wa taala, fala tadurruni, maka tidak akan mampu mereka memberikan mudarat kepada Allah. Lau balagha, jikalau sampai banyak orang, satu orang ingin memberikan manfaat kepada Allah, fala tanfa'uni, maka tidak akan bisa memberikan manfaat. Ya ibadi, Lau anna lakum awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, jikalau semua kalian, baik dari golongan manusia, dari golongan jin, semuanya, ala atqa qalbi rajulin wahidin, ada salah seorang di antara kalian, mulai dari manusia pertama sampai manusia terakhir, dari jin dan golongan manusia, ada saja satu orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, ma zada fil mulkihi syai'an, akan bertambah kekuasaan Allah sedikit pun. Lau annakum wa awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma zada min mulkihi syai'a, jikalau ada mulai dari manusia pertama sampai manusia terakhir dari golongan jin dan manusia, orang paling buruk hatinya, paling jahat hatinya, bermaksiat pagi, siang dan malam, ma naqasa zalika minhu syai'a, takkan berkurang sedikit pun kekuasaan Allah. Jadi kekuasaan itu sangat-sangat luas Bapak. Taat banawa tak ada faedah dari Allah Subhanahu wa taala. Maksiat banawa tak ada manfaat dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi sadonya untuk awak, untuk diri awak sendiri. Taat awak untuk awak, maksiat awak untuk awak juga. Untuk awak di akhirat nanti. Makanya Allah Subhanahu wa taala berwanti-wanti kepada kita sadonya, tujuan awak ini di dunia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tidaklah aku ciptakan jin dan manusia untuk apa? Untuk beribadah, kata Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana hadis yang telah kita sampaikan sebelumnya, untuk memerdekakan diri kita dari api neraka. Makanya beribadah awak supaya merdeka awak dari api neraka. Tapi nak taat awak dah, jahil awaknya, bermaksiat awaknya, maka diri awak seorang adalah mencelakakan awak, dan masukkan diri awak seorang ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau terambau awak kepada
kesalahan, tubu ila Allah, kembali kepada Allah, taubat minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha penerima taubat. Innallaha ghafurur rahim. Sungguhnya Allah Maha penerima taubat dan Maha penyayang. Tak ada Allah yang tidak akan menerima taubat. Tak boleh awak la taqnatu min rahmatillah. Tak boleh awak dah berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya awak banyak dosa. Mereka yang berkira. Jangan. Allah Maha penerima taubat. Kemudian bapa dan ibu dalam kehidupan sehari-hari jago 5 perkara. Yang jago 5 perkara, jago hati awak, jago mandu awak, jago telinga awak, jago lisan awak, jago seluruh tingkah laku awak. Karena nakanya saya dia orang dak harap awak, nakanya saya dia orang tindak keturunan awak. Tapi nanti nakanya saya orang iman awak, ketakwaan awak. Itu nanti awak persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai bekal bagi awak untuk akhirat nanti. Sebagai bekal awak dan sampai awak nanti Allah dipanggil Allah Subhanahu wa taala bekal dalam syurga. Maka kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebetul-betul taubat. Kata Imam An-Nawawi, taubat itu yang tulus, yang ikhlas, indah tak kamaulangi balik. Walaupun banyak antara kita yang taubat, yang taubat, dosa yang taubat, tidak apa. Memang manusia tempat salah dan dosa. Asalkan kita kembali bertobat kepada Allah, maka Allah akan mengampuni dosa-dosa kita. Alhamdulillah. InsyaAllah besok kita lanjutkan. Kita tutup kajian kita pada pagi hari ini dengan doa kafarat majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.